Azul, azul, mazal yettkemmil ugeffur dakini di lwilaya n Tizi Wezzu, di temdint n Tizi Wezzu, tmurt n Leqbayel, tmurt n Lezzayer, akka tettwalim ula d ibellireǧen wwin lḥeqq-nsen, ugeffur i d-yeɣlin, tettwalim isigna deg igenni. Mazal ageffur yettkemmil, aṭas imekwan anda yewwet udfel, tamiwin ɛlayen bien sûr, u diɣenni yella wanda ɣelqen iberdan am l'école n Tirurda, l'école n Cellaḍen, bla ccek diɣenni di tama n Criɛa, gar Buzgan akked Yifri. Lmuhim, ageffur iɣelli-d s waṭas, mazal yettkemmil, ṭṭmeɛ, bien sûr, ad yeččar ubaraj n Taksabt, bac akken ad yekkes uɣbel n unqas n waman, ladɣa deg unebdu d wagguren i d-itteddun mbeɛd. Voilà, donc, c'est un point de situation, ad t-id-nefk akka di tṣebḥit akkin n wass n larebɛa 29 furar, neɣ février 2024, ma yella kra ar zdat, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s, ad nerr kan lwelha i kra iberdan diɣenni ɣlin-d yeẓra, yeɣli-d wakal diɣenni, neɣ ssaxen-d tamiwin, iberdan akini, donc la circulation tewɛer dinna, ttḥadarut iman-nwen uqbel ad teddiplasim, xeẓrut, llan imekwan diɣen i ttgellayen waman deg ubrid, d ayen i yettaǧǧan la circulation automobile teṣɛeb diɣenni. Lmuhim, tiki d ttṣawer n temdint n Tizi Wezzu, neṭṭef-itent-id ɣef lewhi n 7:30 n tṣebḥit. Voilà, yekkat ugeffur, yekkat s waṭas, yeɛni iḍ kamel, nrumarki yewwet ugeffur, mačči d kra, u d asemmiḍ diɣenni, llant teswiɛin yetbeɛ-d waḍu neɣ abeḥri, voilà, ttḥadarut iman-nwen, d ayen kan a wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim, ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi. Ar tufat.